Halo, iti manan Natalia at kaduandak manan itin kahit panag-off ket iti sumagmamano paset iti okasyon iti begnas di iba oko agyaman. Ay apaw, ay uyak na ilawan, biyagkos nan karirigatan, nung uray uyakan anusan, tanay siya nasbiyak ko iman. Idi ko yaed kakit kitoy ko,
yaing insat ko'y inya ako. Siguro sa ay abogado ay mangit itus kurang yun. At adoy uyak nan nayasan, binigat minasdam at bulak-bulan, asiyak at eman segseg-ang tanay siya nasbiyak ko iman. Din kalubong ko, kompormis ang tinorturong ko, dinumtang at sanamnam ko, lawabaw disinya ako. Isunga na kayo ay iiyugtan, adalyos ang kayo pagpagkan, takas no pak ay naidawan, kan babawisan kaibigan. Isumreken ni ayat saan nga bareng-bareng, umuna nga sintirem sa muntula aklunen, tano pa'y nagtibok tayrik na kenakem no agayat kabyag ko sa nga balilaengen. Tati ayat ti babae saan nga kapapati, agayat dalaen sa danto agbabawi, kano makakita da tinagwapo a lalaki, bayan dani ayat agsapol dati sa bali. Ngemti ayat ni nga lalaki iso ti kapapati, tano agayat kami saan kaminto nga agbabawi, tano oray pasangwanam tiniribribo nga babae, di minto ako naan agsapol kamit sa bali. Oray no kasta di dakam kagurgura, naawan ti panggep ko nga mangsair di tariknam, ngem ading pangaasim tanukas bilang agayat ka, pilyem ti lalaki nga napudnot ayat na. Ngem ti ayat
Mga lalaki isuti kapapati. Kano agayat kami saan kami tunga agbabawi. Kano oray pasangwanam tiniribribo nga babae. Di minto nga kunaan agsapol kamit sa bali. Ngem oray no kasta di dakam kagurgura. Taawan ti panggep ko nga mangsair di tarik nam. Ngemading pangaasim no kasbilang agayat ka. Pilyem ti lalaki nga pudnot ayat na. Pilyem ti lalaki nga pudnot ti ayat na. Tuwing ata nununan ta ka bahin niyadag na kakaunsaya. Manas kang kita nahadap na datsa dan syua ag may kumpara. Nunam naman ko bil meron tempo at di ba'y tanuntat ag magdip ka na. Inpapasyas ko jadip ka na niya semek ko nambili ni kasyama sikam latay para kabasan. Ara sikam jami ikaw at na di mabati. Sikam idasumiya dokdan alangani di na daw na mapiti. Sikami makukukip sikam urisya kamarakita na isamaka. Nando mo'y pasing ko di mangikwani ya semek ko aminiyadag na sikamin turuto mapalabas manitim ko mansaskada no santo semakon na siya kulang to ultimon si pupuno tapsikam jami ikawad na ni mabati sikam idasun niya dakdan alangani di na daw na mapili sikami mabakukuki tapsikam urisya kamarakita na isamaka. Nikabasan taniman, nukabasan dan kaunuran, nagsyawa kidarunas
Di maptang jamasak bayan Kapsikam jemi Ikawat na ni mabati Kapsikam murisyan Kamara kita Naisamakan Kapsikam murisyan Kamara kita Naisamakan Montanyosa anagan ini kaigurutan ta isuti kadakkelan a probinsya ti Pagilian gapu iti kinalawan na iso nga pinagkapatta bengget ipugaw boto ken kalingga apayaw ilimijay sagada nagado di turista ijay buntot di kabisera ta ijay di sentro na may sabit akapintasan dito'y sa ngalubungan inagdan ang Cavite Rice Terraces jay Banawe kakabsat amaday dayaw ikamani pasindayaw tattao jay ipugaw na respeto ken natayaw may samit a probinsya maguna kalingga nagtitirat iti agungda nalaing dapay agumangsa ilidajay apayaw awan kanuti agtaktakaw agkay wara iti karabaw ngem awan beti mapukaw nupangge ti kay kayo nagadujay handreto no kaya tiyo ti repolyo Mountain Trail ti papananyo napisat apapalasang nagadujay kapangan nupangget iti kukod mapan kayo ijay buko no minas iti silaw naglawa jay amboklaw no minas ti patatas mapan kayo ijay bugyas no minas ti balito piles palatuket antamo no minas iti gambang ijay lipanto mantayan no adu ti tattao mas karkarod dito'y bagyo ngem awan kano serbi ti bagyo no awan ti basurero saan yu alip-lipatan tay lugar at taluan ta ijay ti nagtsambaan bolak-bol ang kaadwaan nupang
pagutay man 1680 papanan ta ijay ti pagsasabatan babarukin bagbalasan ken sa dinuman ti papanang intero na amyanan awan ti pagganagam nudang wabas ti pagluganan.
Yeah. Ipasyales ay mababaas kilig. Singayo ay kay mansakripisyo. Pag-step ni Kuya. Matuwi ay naksipundo. Come on. Kalsada kumaad, kumintas. Taanib, nagpahababad, mapatas. Man biyahe, ikaw ang makarelax. Masa si Deng? Abakan ang adan, pagringa, sumirap ka. Ngayon na ay nagtiti sa labasin. Come on! Wala di tumatangay ay project. Bantayan ta di makitikiki. Ang kopya. Ilimi, iyain ko manggagangkis. Sagnat na. Nuwaday, mauble, ulay libeli. Hawagin na piya. Ulay mo, nanana, umili. Ulay mo, magadi, kuldiya. Mansinsing, lukat ay mangubra. Atagdilim, atagdilim. Isura, ulay, waday, kumaan. Wadan ko'y entapan-ta ulian. Yeah, come on. Tanbayan ay talagas mangkat anli. Yeah. Wilin mo kananda ay adawi. Kanayong ay ibagang umantina. Anak ko, siya din ang umana. Ulay mo, sunurin, panalin na. Stop dance. Winion, lugar ay nakuha. Ulit. Ulay mo, sinurin, panalin na. Ulit. Sa kulay mo, sinudi, manibang. Winiin, lugar ay nahuwa. Ulit. Ay, wala na daw. Umaikan abalayan, ipapastati ang salan. Danggayan ka, panagsala, dagiti anak ka. Kararagsakan, aldaw anay sangayan. Dua a puso indan agmay-maysa. Abalayan, di kanto kag mauman. Mangbagbaga kadagiti anak ta, at paay naranyag amasak bayan da. Dagiti anak ta, iso dati namnama, naragsaken na talina, nabungbunga a pamilya.
Denggen anong Anyan anak wow taskan Maguyugoy liknak Nuisemot may matanga Rigat tuo Di pusuket maawan Sikawan sa bali Nainak Pagrayuan Di mo kunain na tuy Ayat manitulbo Siksikat Pagduyusan day tuy Riknak in puso Tuy ayat kuwala pate Agnanayon ingat tanim Sa alabareng-bareng na talingin Isem mapakabiyaga Amurmuray dagito'y mata Ngayon isut makaagas Mangyuliwa tuy kaunggan Isem maduti sa wena Ada isem mamakagura Ada isem maray awen na ka Ken isem mang pagustukin ka Uray adaming kanya karigat Uray painuag upong tuta Uray painuag paspasugnuda Noyas man nakriknak mapagmaya Isem, isem, umisem ka man biyag ko Lalawagam man tuy barupong ko Taisem mo, isut mangay ayo Day tuy pusok napnuan tilindo Nuni ayat taysaw sa pulen Adayuda pa'y lang kanyak anakin Tano siyak tay kunang mabingag pa'y laeng Sumapol kat sa bali nga inka ayaten Nuni ayat tisap sa pule Adayula unay ngemgu tigute Tano siyak tay kunam ay di ka Dua-duain kasiksikan tulay Tingnak ay ayaten Amanong tay kayar arika Tas may sa asabong adipay nagukura Tano puro sa Madina pa'y oras Makel tay asagot ket man nasanas Amok ading tay kayat arigam Kas may sa asabong akababangluan Inkan puro sen kada ito'y dagunap Katay wanag to adi malasanas Dakes apanagem umanong day tagandat mo Dakes apanunod tinaglas ta isip mo Tanaga tungamin arot rosas jay lugaryo Dakampay lang at tagaaway isa sa irwenyo Banbanog mo manong kanyak tiyagayat Per jem ku kenoras Tanu ko maidi indaton mo kanyak ni ayat Tanu ko manu kinayat kadinagos ka kumangay nalawa Tauray puspuse To'y lubong balbalik natin Di mo kunain nga inak ipagyanken To'y apagkasanga pulo apagkasanga ribot to'y nakin Indengam man uinas Kain ka kadmang ritina Kadagito'y ngaun-unoy Kinka agumaw gawawa Amwem nga tuy ayat Rimusin
gapukin ka. Tasika awan sa bali, inayawaman, daytoy rikna. Apay, apay, day talakin, agdimayin, tas mang dua-dua. Bueno, impagarat mo sa Arab, rabakin ka. Saan biyag ko unasin, day tatwa-dwang taawanen ti ay ayatek no dilaeng siksika. Kastoy man gayang di agaya, daytoy alubong anyan adayab. Di kaunggan anyan aragsak, tuok tibiyag ket malipat. Sipot idin siyak ti nagaya, daytoy alubong anyan asanta. Man apag bukar arosas, mang tadregsa to'y kararumang. Sikaken siyak inta aging nayat, day tatramen ragsak tibiyag. Di problema inta malipat, no sikaken siyak ket aging nayat. Naragsak tibiyag ken kasasad, nakamaten tay panagkakapsat. Anyan apintas, anyan aragsak, no sikaken siyak ket agayan ayat. Ayaten dayawen ken ilagaw, amin akakapsat, nga adat ito'y yabiyag. Ket no kastoy tiintay amin ipamatmat, liwliwadi agresat, ragsak ading tumarsaak. Ayaten dayawen ken ilaga, amin akakapsat, nga adat ito'y yabiyag. Ket no kastoy tiintay amin ipamatmat, liwliwadi agresat, ragsak ading tumarsaak. Liwliwadi agresat, ragsak ading tumarsak. Pintas kalanda at bisut ken umisen ka
lakadagita imaget na namin ta raksane ate kong tuma when nagkasatag naandaan at di kayan ayat napintas na lailo nuagayat ket na pudno uray manmanot isasarungkar ko awantin na sasao nubi mailiwag biyag ko
sarita. Basit lada magpamatyan yung ti istorya. Nakay tay kunada anala inti adap na ngay matapag sa uwatay na tapat na aramid na. Dakay alalaki pera de los buenos. Agit dide kayo sa pa'y manangi menos. No agayat kayo narasiken naruko. Ititulong da kami maitulbek maigalo. Nakay na babae mahilig kay ti sarita. Basit lada magpamatyan yung ti istorya. Nakay tay kunada anala inti atap na ngay matapag sa uwatay na tapat na aramid na. Dito yan nga gibos di-upload ko. Kaya't agyaman natin kay panay tartarabay. And kumanan sa marunong upload, agyaman.